Esta es la breve historia de una maravillosa escritora, María Elena Walsh. Ella nació en Ramos Mejía, en la provincia de Buenos Aires, en 1930. Creció en una casa llena de plantas, de gatos y hasta un gallinero. Su papá le enseñó el amor por las rimas y a divertirse con ellas como si fueran juguetes. También le encantaba ir al cine y al teatro. A los 17 años, publicó su primer libro de poemas, que ella y un amigo salían a ofrecer por las librerías. Unos años más tarde, viajó a París, donde allí cantó canciones del noroeste argentino. Fue en esa época cuando empezó a escribir versos para niños. Tiempo después, regresó a nuestro país y reunió todos los textos que había escrito en un libro que se llamó Tutú Marambá. A ese libro le siguieron muchos otros, como Dailam Kifki y Zoo Loco, y también canciones y obras de teatro. Además de textos para chicos, también escribió cuentos y grabó discos para grandes. María Elena murió en el año 2011, pero sus historias aún siguen alegrando y divirtiendo a los chicos, a los papás y hasta a los abuelos. La pintaron con barniz, la plancharon en Francia. Manuelita, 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 ¿dónde vas con tu traje de malaquita y tu paso tan audaz? Me imagino que está en Mendoza porque hay pinos. En África. En Buenos Aires. Donde queremos puede estar. ¿Puede estar acá dentro del auto? Sí, puede estar en su casa, puede estar en su corazón y su imaginación. Muy bien. Y el bosque está en un lugar muy, muy lejano. Y queda cerca de Mar del Plata. Y ahí en una cueva hay un buen mágico, Luculugu. El bosque de Gulubú queda en una isla. El bosque de Gulubú, está muy lejos. Hola chicos, para mí el bosque de Gulubú queda en algún lugar del sur de nuestro país, donde los árboles son muy muy altos, que casi para mirarlos uno se cae de cola. Tres morrongos elegantes de bastón, galera y guantes. Hola, me imagino que en el bosque de Gulubú hay muchos gatos patos, un lago y pinos. En el bosque de Gulubú hay árboles de muchos colores, una laguna roja, flores grandes y chicas, y un arco iris todo el día. Árboles, tanques, flores. Tiene muchos árboles, pasto alto, tiene cascadas, tiene pajaritos, tiene... Y el bosque es mágico con aventuras que nunca vamos a olvidar. Tras esa cueva hay muchos árboles y flores y una laguna para que los animales se bañen. Y el bosque me imagino que creo que los animales son malos ahí porque se reían de Gato Pato. Gato Pato. Yo me imagino que hay animales muy lindos y que hay un árbol lindo que te cumple deseos y que se caen las hojas re lindas y con pajaritos volando. Y también pero había una princesa ahí en mi castillo Que lo adoptó. lo adoptó y lo quería mucho y le pidió
que se vaya a vivir con él. y también le pidió que le podía querer mucho. Yo también querría tener un palacio, lo dotaría a él. Es un bosque mágico, donde todo lo que tocamos se vuelve lindo, donde los nenes pueden jugar, pueden reírse, pueden saltar, donde hay hadas, donde hay princesas, donde hay guerreros, donde hay reyes buenos y reyes malos. El bosque de Gulugú debe ser hermoso, tal como lo soñó María Elena Walsh. Estaba la reina Batata sentada en un plato de plata. El cocinero la miró y la reina se abatató. La vaca vestida de blanco se acomodó en el primer banco. Los chicos tirábamos tizas sin